Abil. Yen awär rec arëët nɔŋ Pale, bïk wïïr bïk tɛ̈ɛ̈r, ku bï raan tök bï tɛ̈ɛ̈r kedhie. Yen ka wär cuk tïŋ, ke loi rɔt nɔŋ Pale. Raan Pale ke cɔl ŋa? Kur Ajöŋ. Kur Ajöŋ Kök. Kur Ajöŋ Kök. Yen ke kuath yen ayör kɛn Matuɔɔr. Kur Ajöŋ Kök. Yen ë mɛnh Pale në kɔ̈k ke ɣer jök. Kur Ajöŋ Kök ayör ke raan cɔl Matuɔɔr. Aa kɔn nhiaar rɔt arëët, ke ka lɔ karɔm, akï wacï ke löm bï ke tɛ̈, wën cï kek yal kedhie. Kur Ajöŋ ku Matuɔɔr. Kur Ajöŋ ku Matuɔɔr Akɔl. Matuɔɔr ku Kuur. Kuur ë nɔŋ cïn këër. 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 Nɔŋ cïn këër. Nɔŋ cïn këër. Kuur ë nɔŋ cïn këër. Matuɔɔr ë kënë. Ai Mari. Ai Mari. Ai Mari, Kuur ë piɔ̈u gäi. Ë piɔ̈u gäi yït. Rikiu, rikiu, rikiu. Rikiu. Kur Ajöŋ. Kur Ajöŋ Matuɔɔr. Manë Kuur acie la tïŋ. Acie la tïŋ, ë jal tɔ̈. Kur Ajöŋ, Kuur ë jal ë rɛc cin. Kuur ë jal atu ë rɛc cin. Ë Kuur, ë Kur Ajöŋ. Ë Matuɔɔr. Ayï rëët ai Marir, ai Marir, ku Kuur ë jam, kɔn bï raan lir Majur bɛ̈ɛ̈r. Kuur ë kɔn bï raan lir Majur bɛ̈ɛ̈r. Akɔc raan ya nyaal, acï këde, ai tök. Këde dhal man ya koc. Kuur ë yuër. Raan aŋot. Ë Bil Gäräŋ. Ë Bil Gäräŋ. Ai. Ë Bil Gäräŋ Magɔt yen ka cï Palek kuɛth bei. Bil Gäräŋ Magɔt yen ë mɛnh Palek. Kɔ̈k ke jël. Yen Bil ë raan thiin yïr arëët. Bil Gäräŋ Magɔt yen ë raan töŋ kɔc yïr arëët. Yïn raan Aŋakuei cɔl ŋa? Bol Aguto, ë mɛnh Aŋakuei Baidït. Ye mɛnh tïn ë Aŋakuei? Ë raan kɔ̈k lek Aŋakuei. Bol Aguto Aliɛɛr. Bol Aguto Aliɛɛr. Yen ayuɛ̈r kënë Bil Gäräŋ Magɔt. Acau, wɛ̈t acau piɛth, wɛ̈t acau piɛth. Yïn Gäräŋ Magɔt, kënë Buɔl Akutɔ Aliɛɛr, wɛ̈t acau piɛth, wɛ̈t acau piɛth, wɛ̈t acau piɛth. Acï rut, ye cuɔr, ye cuɔr thïn arëët, ku dɔ̈ŋ apiɛth, ku dɔ̈ŋ apiɛth, ë ke kɔc nyin akën yen ye Buɔl cï dɔ̈ŋ arëët nu, ya de bï yen ye Buɔl. Muthou, muthou, mu apiɛth, mu apiɛth. A tiŋ kuc jäl, tiŋ kuc. Yɛn ke dɔm. Ye ŋa kë cï päl ë bɛ̈ɛ̈i bei? Ë Kuɔt, Kɔn Jöŋ Kuɔt. Ë? Kɔn Jöŋ Kuɔt. Kɔn Jöŋ Kuɔt. Kɔn Jöŋ Kuɔt ye mɛnh bal ŋö päl ë? Apiöl. Ye mɛnh kɔ̈k Ayuël Piöl. Ye Kuɔt Macek. Ë Kuɔt Macek. Kɔn Jöŋ Kuɔt. Raan dɛn a cï guai. Thaŋ da jal alik. Ke tharu, ke tharu yï wa moc kënë. Ke tharu taŋ wɔ. En ke tuɔɔr. En ke tharu. Akuc muɔi. Ka le ka Kuɔt Macek acï ke bɛ̈i. Ë Kɔn Ayuël, yen ë mɛnh Piöl në kɔ̈k Ayuël päl ë. Yak ca nyuc ɛn. Muɔɔt yen ë mɛnh ril arëët. Yen ë raan töŋ në kɔc ril arëët päl ë. Alir Majul ye raan thiin du cɔl ŋa? Cɔl Jɔŋ ŋa? Jɔŋ Deŋ Tiir. Ye mɛnh Aŋakuɛth. Ye Aŋakuɛth lɔŋ ŋö? Mɛnh kɔŋ, mɛnh kɔŋ Kuai. Ye kɔc ëbɛ̈n. Kɔn Deŋ yen ë mɛnh Aŋakuɛth. Në nɔn raan cɔl Kɔn Jöŋ Kuɔt, agɔl kënë Jɔŋ Deŋ. Jɔŋ Deŋ ku Kuɔt agɔl. Agɔl ku yïr ë kërë puɔl abac, man, tɔ̈ ke tuŋ ë Liberia. Ku jɔɔk diɛn, duɔ̈n ke woi wek kɔc kuɔn liitkë. Wek aa kë bï cä Manyɔk. Kuɔt, ku jɔl a jɔɔk diɛn. Bï den apiɛth akeek bï wo cin bɛ tääu thïn. Ya wo cin thïn. Kuɔt. Kɔc jɔɔk, ee yïr apiɛth, ke jɔɔk diɛn. Man ë cuɔr kë wei wek kɔc kuɔt dac kɔɔr ba we cin luɔr thïn. Kɔɔr we cin wei, ee kuɔt. Kɔc jɔɔk kuɔt, kën jɔɔk diɛn. Yïn acä apiɛth, akɔn wei, akɔn bɛ wei, ë wɛ̈t ke piny apiɛth. Kuɔt, ya jɔɔk diɛn, yïn acä apiɛth. Kɔc jɔɔk kuɔt, ku jɔl a jɔɔk diɛn. Ana yïn raan cä gam ë du cin tɛ̈ɛ̈u, cï a gam du cin tɛ̈ɛ̈u. Ke maka kerou, ai wën tuk maar ku jɔ kɔc dɔ̈k. Gɔl ë ruɛɛr ku wɛ̈t ke cïn Kërtho döŋ cï dee man ë piny arac. Ake dɔm, ake dɔm yï kuɔɔt ë cɔɔk, wën ke yï kɛ̈t ke. Ke dɔm alɔŋ ala wut tök ke liɛth, la wut tök. Pan ë wɛ̈t ë dït. Ke ka kɔ̈ɔ̈c ke yï kuɔɔt kënë mɛnh Aŋakuɛth nhial. Ë cɔl ŋa mɛnh Aŋakuɛth? Majöŋ Akuɔl. Majöŋ Akuɔl. Abuɔl. Majöŋ Abuɔl, yen ë mɛnh Aŋakuɛth. Ë mɛnh Dɔŋ Duur. Yen ke Majöŋ Agut Amuɔ̈r. Në Aŋakuei në Dɔŋ Duur. Yen ë raan ye Aŋakuei kuɛth bei arëët abï piɔ̈u miɛt ëbën. Yen ë töŋ ke piɛth arëët, ayuɛ̈r ke raan ë päl, acäŋ agɔn ajök. Yen ë raan ë päl ë, ë mɛnh pɛɛndaai päl ë, yen ë raan thiin ë yuïr arëët. Ë dɔ yuïr arëët në yïn cï lɔ. Ë raan thiin ye päl ë kuath thɛɛr, agut ëmënë. Ë raan anyïdï. Ba lɔŋ pɛɛndaai në gaya. Kääc rin ë? Bɛ̈n amoth yï mɛnh Balaŋo. Yï raan tïn ë Balaŋo. Bɛ̈n amoth, bɛ̈n amoth yen ë mɛnh Apirweŋ Pale. Ë muɔny Apirweŋ. Mɛnh Apirweŋ Pale në Anyidi, yen ayuɛ̈r kënë mɛnh Dɔŋdu Aŋakuei. Ee kɔc rumu. Manë në paan de yï ma en amoth, ke ma cï mac, ee cï mac abuɔl. Ka bɛ cïn, Yen ë mɛnh Palek, ë mɛnh kɔ̈k Akuɔl Nyicol, yen ë mɛnh rït arëët. Ë dɔc wïr arëët Palek, yen ë raan cïn këde piŋ arëët në nïn thɛɛr cï bï lɔ agut ëköölë. Yen raan ëbën ë diɛɛr arëët. Jö yen ë mɛnh Apirweŋ, yen ayuɛ̈r kënë mɛnh Aŋakuɛɛr. Jonglei, yuk ë cïn ke pïïr ë thar. Jonglei. Këda piɛth. Këda röt jam. Këda lɔ. Këda lɔ. Këda lɔ. Këda lɔ, lɔ, kï thok Jonglei thok ë tï. Yïn yï bɛ̈n bei de. Yïn guɔ yï piɛth. Acäŋ Agɔɔt, yen ë mɛnh Payandai Pale. Yen ke jäl bɛ̈n ë nyin de kënë. Yen raan thiin ë jur arëët. Ya cie Acäŋ Agɔɔt, ka kën guɔ nyic bï waar ka bï tɔ̈ tëde. Acäŋ Agɔɔt. Biöör Aliɛɛr ëmɛn cï dɔ jur arëët. Yen ë mïrï dït Aŋakuei thɛɛr. Yen ke bɛ̈n Aliɛɛr Majur cök wäär. Të cï Aliɛɛr lɔ Majöŋ ë Jɔŋ Ril cök. Wiër Maduk, awiër kën Acäŋ Agɔɔt. Wiër Maduk ëmɛn wiër arëët. Ye wëu de yuir. Ye yuir piŋ wudë. Mɛn cäŋ Akuei bɛ̈ny cɔl ŋa? Mayol cɔl Mayol ŋa? Mayol Matuŋ. Yï mɛnh ba lɔ ŋa Aŋakuei? Yïn mɛnh Dɔŋdur. Mayol Matuŋ, yen ë mɛnh Dɔŋdur Aŋakuei, ye mɛnh Baidït. Yen ë kë piɛth arëët, Aŋakuei ke ka naŋ röt thii yuir arëët. Yïn cuk lec, ke ka yuër kënë kɔ̈k ka nyïdï. Mɛn dhuɔ̈n ë cɔl ŋa? Ë lënh Mayɔm cɔl. Wën Malik Deŋ Biɔn cɔl ŋa? Cɔl Mabiöör, Mabiöör. Mabiöör Malik Deŋ Biɔn. Ko Mabiöör Ageer. Ye wën nyan kɔ̈k acɔk. Wën nyan kënë agɛn acuɔth. Wën Athiëŋ. Athiëŋ Kulaŋ. Ee wën Athiëŋ Kulaŋ de. Yeah. Yen ee kë piɛth arëët. Mabiöör Ageer ee raan dït ë dhïth ɣɔn ke koor ë nyiɛɛi. Jɛ raan kuɔl. Ee mɛnh Dɔŋdur, yen ka yuër kënë mɛnh kɔ̈k ke jö. Yï Mabiöör ke Mayol ë tuk. Yï Mabiöör ke Mabiöör Acem, dït, ku Mabiöör Acem Kuac. Mabɔ̈r Ageer, ee wën Maliŋ Deŋ Biɔn, yen ee mɛnh kɔ̈k ke ɣer jök. Akën jɔt. Ë cɔl ŋa raan thiin cï yït? Raan thiin cï kɔc. Mayel Parɛŋ ë mɛnh Balaŋ ɣo. Ee raan Balaŋ ɣo yuɛ̈r ke yen Aŋakuei. Ee yïn cɔl ŋa? Ee yïn cɔl ŋa? Ye raan thiin cɔl ŋa? Ee cɔl Naka. Naka. Naka ye mɛnh Balaŋ ɣo. Ye mɛnh Balaŋ ɣo. Ee raan kɔ, ee raan Nyuak. Ee mɛnh Pakɔm. Ee mɛnh Nyuak, ee mɛnh Pakɔm. Cɔl Ŋɔr. Ŋɔr? Cɔl Ŋɔr, ayï cɔl Bek. Yï mɛnh Balaŋ ɣo. Ɛn mɛnh Balaŋ ɣo kuany. Yï mɛnh kɔc kuany Aŋakuei. Ai. Yen ke piɛth arëët. Ai. Acïn raan ke muɔ̈k, acïn raan bɛ̈ri, acïn raan bɛ̈ri, raan bɛ̈ri. Tɔ̈ tuŋ bär jäl. Kɔ̈k kɔ̈k ka bak la gël yï ya. It's the same. Ëmɛn Aŋakuei yen ke guac. Aka Aŋakuei yen ka tuk. Yak raan thiin cï ŋuɔt wärkë. Raan thiin kɔc jɔt arëët ye mɛnh Balaŋ ɣo. Yak tïŋ ŋuɔ̈t de. Yen ka kɔɔr ba lam Majök lööm ë cin yen ka jɔr. Yïn cɔl ŋa? Adil Nyɔŋ Gaar. Eh? Adil Nyɔŋ Gaar. Adil Nyɔŋ Gaar, yïn mɛnh Balaŋ Aŋakuei. Mɛnh Kɔk Leek. Mɛnh Kɔk Leek Aŋakuei. Adil Nyɔŋ Gaar, yïn mɛnh Kɔk Leek Aŋakuei. Adil Nyɔŋ Leek. Adil Nyɔŋ Gaar. Raan thiin ë cɔl ŋa? Mɛn Agäu. Mɛn Agäu, yïn mɛnh Balaŋ Pale. Ë mɛnh Kɔk Kër. Mɛn Agäu, yen ë mɛnh Kɔk Kër Pale. Anyidi. Yen ayuɔ̈r kënë mɛnh Kɔk Leek Aŋakuei. Yen ë cɔl Mɛn Agäu Makër. Cɔl Mɛn Agäu Makër Pale Gaya. Wulɔŋ Kɔk Kër. Wulɔŋ Kɔk Kër. Alil Nyɔŋ Gaar ë waar. Ye mɛnh nhök cï waar. Ë cɔl Majɔk ŋa? Ye mɛnh Balaŋ Aŋakuei. Ye mɛnh Kɔk Leek Aŋakuei. Yïn pol video, yïn pol video. Atïŋ ku yïn ka. Ye mɛnh ë cɔl ŋa? Yï mɛnh tënou, Balaŋ ɣöö? Yï mɛnh Piöl. Aya jïn ya kuöi, ëna Jaŋ Makuɔ̈ɔ̈dït. Yeŋa yuɛ̈r? Yï mɛnh Balaŋ ɣöö? Eh? Yï mɔc Apirweŋ? Ee yen, Pale.